Тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Еншӗн коррупци сӑмах ют пулмалла. Сӗтев илекен кӑна мар, паракан та яваплӑ. Кӑшӑллӑ вирус саманинче тав сӑмахӗ те хаклӑ. Тухтӑрсене халалланӑ акци малалла пырать. Тӑван радио хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, итлекенсене уяв парнипе савӑнтарать. Саккуна йӗркене пӑсакансене, коррупци ҫулӗ ҫине тӑракансене ҫирӗп явап тыттармалла паллах. Анчах кукӑр алӑсемпе кӗрешессинче профилактика ӗҫӗ пысӑк пӗлтерӗшлине те манмалла мар. Кунта вара массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Чӑваш Енри коррупципе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫемҫе пукан ҫинче ларакансем укҫашӑн сутӑннине тупса палӑртассипе журналистсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗпчеме пӗлни, тишкерӳпе ӗҫлени, хӑюлӑх тата ытти те. Коррупципе ҫыхӑннӑ материалсем ҫырнӑ чухне шӑпах ҫак енсем мала тухаҫҫӗ. Регионти массӑллӑ коммуникаци, информаци политики тата цифра аталанӑвӗн министерстви республикӑри журналистсене ку темӑпа ӗҫлеме вӗренмелле кӑҫал пуш тата раштав уйӑхӗсенче семинарсем йӗркеленӗ. Унта прокуратура тата шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсене те явӑҫтараҫҫӗ. Радио тата телевиденире йӑнӑш ҫулпа каймалла марри ҫинчен роликсем ҫавӑрттараҫҫӗ. Не подмажешь, не поедешь. И как ты понимаешь эту пословицу? Пока взятку не дашь, никто тебе не поможет. А разве так можно? Вообще-то нет. Вӗрентӳ министерстви ҫине тӑнипе ачасене шкул саккинченех саккуна пӑсмалла марри пирки вӑйӑ урлӑ кӑтартаҫҫӗ. Халӗ пӗлӗве тӗрӗсленӗ чухне коррупци сӑмах илтӗнмест. Мӗншӗн тесен республикӑри патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ирттермелли 532 пӳлӗме тата тӗп экзамен тытмалли 800 класа сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Юлашки вӑхӑтра патшалӑх хыснинчи укҫапа е пурлӑхпа тӗрӗс мар усӑ курнӑ тӗслӗхсем сахаллансах пыраҫҫӗ. Анчах та пур вӗсем. Прокуратура ӗҫченӗсем 1500 хутчен йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. 714 представлени шӑрҫаланӑ. Шел те, нумай ачаллӑ ҫемьесене, тӑлӑх ачасене е ыттисене хваттерпе тивӗҫтернӗ чухне те саккуна пӑснӑ тӗслӗх пур. Тӗрлӗ енлӗ должноҫсенче ӗҫлекен ҫынсем вӗсем, паллах, патшалӑх укҫипе, халӑх укҫипе ӗҫлеҫ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре питӗ тимлӗ пулмалла, питӗ уҫӑ пулмалла, ҫынсем пирки шухӑшласа ӗҫлемелле. Шел пулин те, пирӗн ҫак коррупци енӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем сахалланса пыраҫ пулсассӑн та, анчах та вӗсем паянхи кун самаях тӗрлӗ енлӗ социаллӑ категориллӗ ҫынсене ҫак хваттерсене илнӗ чухне, шел пулин те, вот укҫа-тенкӗне тӗрӗс усӑ курса ҫынсене кирлӗ шайри хваттерсем илсе памаҫҫӗ. Ҫак пӗринчен тӗлӗнтерет, тепринчен питӗ пӑшӑрхантарать. Паллах, ҫакӑн пек самантсене пирӗн пулма май памалла мар малалла. Мӗншӗн тесессӗн вот ҫавӑн пек ӗҫлекен ҫынсене, паллах, вот, вот вӗсен кӑҫта пулмалла, вот ҫавӑнта пулмалла. То есть вӗсен пӗрремӗш влаҫра пулмалла мар, иккӗмӗш Жиглов калашле енчен те вӑрлать пулсассӑн, значит, ҫав вырӑнта пулмалла, кам вӑрлакансен вырӑнӗнче. Саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакансем ытларах районсенче, ял тӑрӑхӗсенче палӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫитес ҫул муниципалитет шайӗнче нумайрах ӗҫлемеллине калаҫса татӑлчӗҫ ларура. Влаҫра тӑрӑшма пуҫласан уҫӑ та тӗрӗс ӗҫлемелле. Ҫакна мала кӑларӗҫ малашне. Ытти ҫӗнӗлӗх те пулӗ. Патшалӑх закупкисене, муниципаллӑ закупкисене те ҫак цифра мелӗсемпе йӗркелесе пыратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир каталогсем кӗртӗпӗр. Ҫак каталогра 50 000 ытла номенклатура пулӗ. Вара пирӗн тӗрлӗ енлӗ ответственнӑй ҫынсен ҫак илнӗ чухне хакне пысӑклатма май пулмӗ. Тата унсӑр пуҫне тӗрлӗ йӑнӑшсем тусассӑн ӑна ҫак система хӑех каласа пырӗ, йӑнӑшма май памӗ. Коррупципе пурин те пӗр пулса кӗрешмелле. Кунта массӑллӑ информаци хатӗрӗсен те аякра тӑрса юлмалла мар. Хаҫатра, телевиденире, радиора патшалӑх укҫине енчӗке чикес текенсем пирки ытларах кӑтартсан, халӑх та пуҫаруллӑрах пулсан Чӑваш Енре коррупци сӑмах сахалтарах янӑрамалла, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отиков. Лавккана ҫӳрекенсем апат-ҫимӗҫ хакӗсем каллех ӳснине палӑртаҫҫӗ. Ҫакна сахӑр тата тип ҫу туянакансем чӑн малтан туяҫҫӗ. Аякран кӳрсе килекен тавара транспорт тӑкакӗсем хаклатни паллӑ-ха. Хамӑр хатӗрлекен ӗҫме-ҫиме те йӳнӗ тееймӗн. Сахӑр, макарон, ҫӑкӑр – пур апат-ҫимӗҫ хакӗ те ӳснӗ палӑртаҫҫӗ лавккана кӗрекенсем. Республикӑри апат-ҫимӗҫ хакӗсем пӗлтӗрхипе танлаштарсан 7 процента яхӑн хӑпарнӑ пулсан, ҫӗршыври вӑтам кӑтарту вара 5 процент ытларах кӑна-мӗн. Ҫавах та Чӑваш Ен экономики тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри хаксем ытти регионсенчен пӗчӗкрех. Ҫакна тӗрӗслеме ятарлӑ ушкӑнсем тӗп хулари лавккасене ҫула тухрӗҫ. Чӑн малтан куҫ тӗлне пулнӑ таварсенчен пӗри – тип ҫу. Раҫҫей ял хуҫалӑх, промышленность министерствисем тата монополине хирӗҫ кӗрешекен тытӑм апат-ҫимӗҫ хакӗсене ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн пӗр литр тип ҫу, сӑмахран, 110 тенкӗрен хаклӑ пулмалла мар. Лавккари хаксем вара тӗрлӗрен. Унтан хакли те, йӳнни те пур. Тип ҫу ҫине пирӗн наценкӑсем иртнӗ эрнеренпе улшӑнчӗҫ. Малтан питӗ хаклӑ марччӗ, халь хакланса карӗҫ. Конечно, вӑл пиртен килмест, вӑл поставщиксенчен килет. Вӗсем мӗнле параҫҫӗ, эпир ҫавӑн пек наценка тӑватпӑр. Ну, тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ пит хаклӑ ан пултӑр тесе. Покупательсем калаҫҫӗ, тип ҫу хакланнӑ теҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, вӑл пиртен килмест. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗршыври ял хуҫалӑх тата промышленность министерствисем апат-ҫимӗҫ туса илекенсемпе федераци шайӗнчи килӗшӳ ҫырма тӗллевленӗ. Регионти суту-илӳ ҫурчӗсем те хутшӑнӗҫ ку ӗҫе. Килӗшӳре ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хаксем улшӑнмалла маррине ҫирӗплетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Семенова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем юлашки кунсенче тавралӑха ырӑ мар шӑршӑ сарӑлнине асӑрханӑ. Роспотребнадзор пӑлхавлӑ шӑнкӑравсене шута илсе сывлӑш экспертизи ирттернӗ. Тавралӑхра хлор тата гидрохлорид хутӑш шайӗ пысӑккине палӑртнӑ. Ҫак тӗлӗшпе халӗ хулари предприятисенче тӗрӗслев пырать. Малтанах яваплӑ ушкӑн Ҫӗнӗ Шупашкарти чи пысӑк пӗрлешӗве Химпрома ҫитрӗ. Шалти ӗҫсен министерстви ятарлӑ хатӗрсемпе тӳпере видеосӑнав ирттернӗ хыҫҫӑн сывлӑшра сиен хутӑш пӗлӗчӗсене асӑрханӑ. Химпром пӗрлешӳ ҫийӗнче кӑна та мар, хлор хутӑшӗсем усӑ куракан ытти предприяти таврашӗнчи лару-тӑрӑва та тӗпченӗ. Химпром хӑйӗн ӗҫне яваплӑ пурнӑҫланине, экологи йӗркисене ҫирӗп пӑхӑннине палӑртрӗҫ. Роспотребнадзор тата ҫӗршыври медицинӑпа биологи агентстви, ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкар хулин прокуратури малалла тӗпчеҫҫӗ ҫак ыйтӑва. Паянхи кун тӗлне сывлӑша сиенленӗ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ачасен ыйтӑвӗсене татса парас тесен вӗсене итлеме те, илтме те пӗлмелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев правительство ҫуртӗнче ирттернӗ канашлура аса илтерчӗ. 2027 ҫулччен Ачалӑх вунҫуллӑхӗ проектпа республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 2018-2027 ҫулсем Раҫҫейре ачалӑх ҫулӗсен теҫетки тесе йышӑннӑ. 2020 ҫулччен Чӑваш Енре 70 ытла мероприяти йӗркелерӗҫ. Вӗсем 15 енӗпе иртрӗҫ. Сӑмахран, ачасен культура аталанӑвӗ, ачаллӑ ҫемьесен ҫителӗклӗхне ӳстересси, ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ тата ытти те. Чӑваш Енри Ача ирӗкӗсене хӳтӗлекен Алевтина Федорова ку ӗҫре нумаях пулмасть пулин те татса памалли ыйтусем чылай иккенне палӑртать. Ҫак ик уйӑх хушшинче 87 обращени пулчӗ. Обращенисенчен те ытларах мӗн тесе калаҫҫӗ-ха ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче пурӑнакансем. Вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ уйрӑлсассӑн алимент тӳлеменнине, ҫав вӑхӑтрах ашшӗ-амӑшӗ ачасем пирки, ачасемпе тӗл пулса калаҫмалли пирки йӗрке ҫинчен нумай калаҫаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ Чӑваш Республики халӑхӗ шкулсенчи тӗрлӗ ыйтусем ҫине ыйтусене сӳтсе явма хушать. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева пӗлтернӗ тӑрӑх, 2020-мӗш ҫулччен тӗллевленӗ ӗҫсене чылайӑшне пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе Раҫҫей Правительствипе ҫӗршыв шайӗнчи проект хатӗрлеҫҫӗ. Канашлура ҫитес ҫичӗ ҫулхи плана сӳтсе яврӗҫ. Унта культура, демографи, сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пысӑк вырӑн йышӑнмалла. Шкулти медицина кабинечӗсене йӗркелесси, ачасен реабилитаци программисене хатӗрлесси, дистанци мелне аталантарасси ку ҫӗнӗлӗхсем те пур планра. Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче унпа килӗшӳллӗн регионти проект хатӗрлӗҫ. Унта чӑваш чӗлхине, йӑла-йӗркене упрассипе тата аталантарассипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа та кӗртмеллине палӑртрӗ вӗрентӳ министрӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Чӑваш Енре «Тавтапуҫ сире, хаклӑ тухтӑрсем» акци малалла пырать. Ун пирки хыпарлакан пичет тата цифра баннерӗсем республикӑри мӗнпур хулара, районта пур. Пархатарлӑ та сӑваплӑ ҫак ӗҫре тӑрӑшакансем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ҫынсене вилӗм ытамӗнчен ҫӑлассишӗн кӗрешеҫҫӗ. «Тавтапуҫ сире, хаклӑ тухтӑрсем» акцие хутшӑнса вӗсене кашни ҫын тав сӑмахӗ калама пултарать. Республикӑра пурӑнакансем хитре открытка, тутлӑ ҫимӗҫ хатӗрлесе «Тавтапуҫ сире, хаклӑ тухтӑрсем» пуҫарӑва интернет анлӑшӗнче те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ырӑ юхӑма пуҫаракансенчен пӗри Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева тухтӑрсене пулӑшас тесен пиртен кашни хӑйӗн сывлӑхӗшӗн яваплӑ пулмаллине аса илтерчӗ. Кӑшӑллӑ вирус вӑхӑтӗнче пите хупламалли хатӗр чи кирлисенчен пӗри. Ҫакна тӗпе хурса республикӑра «Маска эпӗ сана пӗлетӗп» конкурс йӗркелерӗҫ. Хаклава 98 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Шупашкарти ӳнер академийӗ «Маска эпӗ сана пӗлетӗп» конкурс ирттерессине пӗлтерсен Милена Белова хапӑлласах хутшӑнать. Пите хупламаллине мӗнле тӑвасси пирки те нумай шухӑшламасть. Чӑваш тӗрри сӑнарланмалла, хӗрлӗ-сарӑ тӗссемпе ытларах ӗҫлемелле. Милена маскӑна икӗ эрнере туса пӗтерет те тупӑшӑва тӑратать. Унӑн ӗҫне тӳресем «Алӑ ӗҫӗ» номинацире тишкерӗҫ. Унсӑр пуҫне тата ытти ӗҫсене «Хут дизайнӗ», «Фантази» номинацисенче хаклаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа пирӗн шкулта ирттерес терӗмӗр маска конкурсӗ. «Маска эпӗ сана пӗлетӗп». Ҫак конкурсра питӗ нумай ача хутшӑнчӗ, разнӑй номинацинче. Ҫакӑ конкурсра ачасем кӑна мар, хамӑрӑн шкулта ӗҫлекен преподавательсем те хутшӑнчӗҫ. Кунта чечексем ҫыпӑҫтарнӑ, шӑрҫапа ҫӗленӗ сыхлӑх хатӗрӗсем те пур. Чума маска пурне те тӗлӗнтерет. Метр ҫурӑллӑ пите хупламалли хатӗр те тӳрех куҫа тӑрӑнать. Ӑна ҫӗлеме 27 питлӗх усӑ курнӑ. Ҫак маска уяв чӑрӑшӗ валли. Вӑл ӑна пандеми вӑхӑтӗнче хӳтӗлӗ те, ҫав вӑхӑтрах илемлетӗ те, теҫҫӗ ӑна хатӗрлекенсем. Ытти ҫулсенче конкурс шкул шайӗнче ҫеҫ иртнӗ пулсан, кӑҫал унта республикӑн тӗрлӗ хулипе районӗнчи ачасем хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе ҫӗре яхӑн ӗҫ хаклава тӑратнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Дмитрий Салманов. Питӗрти пӗр урама пирӗн паллӑ ентешӗмӗр Петр Егоров архитектор ятне пама пултарӗҫ. Кун пирки Русен астӑвӑмӗ культурӑпа еткерлӗх фончӗн ертӳҫи Евгений Дмитриев республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Тӗнчипе паллӑ ҫуллахи садӑн карти, Эстонири Ҫветтуй Екатерина чиркӗвӗ, Питӗрти Раштав чиркӗвӗ тата ытти культура еткерлӗхне пирӗн ентеш Петр Егоров архитектор тӑрӑшнипе ҫӗкленӗ. Етӗрне уесӗнче кун ҫути курнӑ чӑваш вырӑс хӗсметӗнче тӑракан грузин патне пурӑнма лекнӗскер 1755 ҫулта Питӗрти архитектура шкулне вӗренме кӗнӗ. Ҫапла Питӗрти чи паллӑ ҫуртсемпе керменсем ун ячӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫитес ҫул Петр Егорович ҫуралнӑранпа 290 ҫул ҫитет. Ҫавна май пирӗн республикӑра та чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртнӑ. Петр Егоров пек пултаруллӑ ҫынсемпе мӑнаҫланмаллине, мухтанмаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Уйрӑмах ҫамрӑк ӑрӑва вӗсем пирки каласа кӑтартмалла терӗ. Питӗрте вара паллӑ архитектор ячӗпе урам пулас ыйтӑва ҫитес ҫул татса парӗҫ. Халӗ ку енӗпе ятарлӑ комисси ӗҫлет. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх ҫыннисем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Тӑван чӗлхине, йӑли-йӗркине тытса пырас, аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрлешӳсем, пултарулӑх ушкӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енре тутарсен наципе культура автономине чылай ҫул Ферид Габадинов ертсе пынӑ. Шел пулин те, унӑн пурнӑҫӗ кӑҫал вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ӑна халалласа ҫак кунсенче ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ферид Гибатдинов тӑрӑшнипе тутар культурине аталантарассипе чылай ӗҫ туса ирттернӗ. Урмаел кӗввисем, халӑх пултарулӑхӗн тата тутар эстрадин фестивалӗсем вӑй илчӗҫ вӑл пуҫарнипе. Сабантуй, Курбан-байрам уявсем ҫулсерен ҫӳллӗ шайра иртеҫҫӗ. Унта хутшӑнакансен йышӗ те ӳссех пырать. Конечно, Фарид он Вӑл тутар халӑхӗн чӑн-чӑн патриочӗ, искусство ҫынниччӗ. Ферид Абдуллович тӑван республикӑшӑн питӗ нумай тӑрӑшатчӗ. Йӑла-йӗркесене тытса пырассишӗн, аталантарассишӗн ҫунатчӗ. Ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ ҫынччӗ. Ӑсчахсем, ҫыравҫӑсем, сӑвӑҫсем Ферид Гибатдиновпа пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫленӗ ҫынсем, ӑна сума сӑвакан Тутарстанри тусӗсем килсе ӑслӑлӑхпа практика конференцине хутшӑнчӗҫ. Ӑна халалласа хатӗрленӗ ӗҫсемпе паллаштарчӗҫ. Вӑл ҫуралнӑ тӑрӑхра Комсомольски районӗнчи Урмаелте Ферид Абдулловича халалласа асӑну хӑми уҫасшӑн. Пӗрне ача-пӑча ӳнер шкулӗнче, теприне культура ҫуртӗнче. Регина Кубайкина, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин, Республика. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанинче виҫӗ информаци хатӗрӗ, чи ҫамрӑкки «Тӑван радио». Вӑл янраса кайнӑранпа паян 7 ҫул ҫитрӗ. Радиора вӑй хуракансем кулленех хӑйсен ӗҫне тулли кӑмӑлпа, яваплӑха туйса пурнӑҫлаҫҫӗ. Эпир те ӗҫтешсем патне хӑнана ҫитсе килтӗмӗр. Радио этемлӗхӗн пурнӑҫне пысӑк витӗм кӳнӗ. Паянхи кун та вӑл анлӑ сарӑлнӑ ҫыхӑну меслечӗ. Нумай пулмасть ҫеҫ тӑван радио хумӗсене тӗп хулара, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ҫывӑх вырнаҫнӑ районсемпе ялсенче итлеме пулатчӗ. Паянхи кун вара тӑван хумсем кашни ялах, кашни районах ҫитеҫҫӗ. Илемлӗ юрӑ итлесе киленес килет-и, ҫанталӑк пирки пӗлес килет-и, кӑсӑклӑ хыпарсемпе паллашас килет-и, паллах, тӑван радио яма васкаҫҫӗ радио итлекенсем. Акӑ ҫакӑ самантра та тӳрӗ эфирта саламсен кӑларӑмӗ. Сире те тӗпелелле йыхравлатпӑр. Асамат ушкӑн «Кӑвак куҫ» ятлӑ юрӑпа эфирта пулчӗ. Апла пулсассӑн сирӗн кӑмӑлӑра та тивӗҫтерчӗ. Чӑнласах та юратнӑ ҫынна курсассӑн эпир ҫав тери хӗпӗртетпӗр, савӑнатпӑр. Кашни кун радиохумсем урлӑ вӗсен хаваслӑ сасси янӑрать. Хӑйсен ӗҫне чунтан юратса пурнӑҫлани ытти ҫынсене савӑнтарма, хавхалантарма хистет те радиора тӑрӑшакансене. Кашни кун тӳрӗ эфирта ӗҫленине итлекенсем те хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Кулленех шӑнкӑравсем, социаллӑ тетелти ҫырусем вӗҫсе килеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, тӑван радио хӑйӗн ҫуралнӑ кунне анлӑ та калӑпӑшлӑ паллӑ тума тӑрӑшать. Ытти ҫулсенче ҫак ятпа пысӑк концерт пулаканччӗ. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе вара ӗҫтешсем радиоитлекенсемпе эфирта кӑна калаҫаҫҫӗ. Кӑҫал эпир эфирта каллех тӗрлӗ енлӗн савӑнтарма шутларӑмӑр пирӗн радиоитлекенсене. Тӗрлӗ парнесем, чаплӑ парнесем, вӗсем радиоитлекенсем эфира итлесе, паллах ӗнтӗ тӗрлӗ вӑйӑсенче хутшӑнса, унсӑр пуҫне пирӗн тата видеоконкурс пулчӗ. Пӗр эрне маларах эпир видеоконкурс пуҫарса ятӑмӑр. Унта Инстаграмра «Слушаю тӑван» хэштегпа пирӗн радиоитлекенсем тӑван радио темелле сӑлтавсене кӑтартса памалла пулнӑ. Шӑпах ӗнтӗ вӗсем чылайӑн хутшӑнчӗҫ, маттурсем. Тӑван радио чылай итлекеншӗн чӑнахах та тӑван пулса тӑнӑ. Хальхинче те акӑ итлекенсем хӑйсен пултарулӑхне видеоконкурсра кӑтартма пултарчӗҫ. Ҫичӗ ҫул тӗлне тӑван радио итлеме ҫичӗ сӑлтав пуррине сӑнланӑ вӗсенче. Паянхи кун радио пурнӑҫ таппипе пӗр тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар кунта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе тӗлӗнтерме шантараҫҫӗ. Илемлӗ юрӑсем вара кулленех итлекенсене тыткӑнлаҫҫӗ, кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Тӑван радио итлекенсен йышӗ пирӗн ҫулсеренех ӳссе пырать тесе калас килет. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Кӑҫал кӑна пирӗн Чӑваш Республикинче тӑван радиона янраттаракан виҫӗ передатчик ӗҫлесе кайрӗ. Ку вӑл Елчӗк, Муркаш тата Йӗпреҫ районӗсенче. Ҫӗнӗ ҫулччен тата Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тепӗр передатчик ӗҫлесе каймалла. Ҫичӗ ҫул тӗлне тӑван радио шкула кайма хатӗрленекен ача пекех ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Паянччен тунӑ ӗҫсем курӑмлӑ, малта вара ҫӗнӗ тӗллевсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр, хӑвӑра упрӑр, сыхлӑх йӗрки пирки манса ан кайӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.